Cuaca yang sering berubah-ubah memberikan dampak buruk pada tubuh. Banyak orang menganggap apabila kehujanan dapat menyebabkan flu. Karena suhu dingin yang mendadak menyerang tubuh ketika kehujanan. Hal ini menyebabkan sistem kekebalan tubuh menjadi menurun. Selain itu dapat mengalami penyempitan pada pembuluh darah karena kehujanan. Suhu yang dingin membuat tubuh akan mengeluarkan energi lebih besar sehingga imunitas tubuh menjadi menurun. Jadi setelah kehujanan, segera ganti baju dan keringkan kepala, serta konsumsi makanan atau minuman hangat. Semoga bermanfaat.